Di hamu hulahula nami suang songon i nang dongan sahuta. Nunga dipasahat hamu partingkian tu hami di na naeng mangampu angka hata na uli, angka hata na denggan. Raja nami, raja bolon, songon hami jongjong laho mangampu angka na uli na denggan i, tarsomba jari-jari sampulu, pasampulu sada simanjujung. Andorang so sahat di hata angka pangampuon. Raja nami, parjolo do hami ro mandapothon hamuna songon pasahathon pasituak na tonggimuna. Ndang na mangalindanghon na so lindan hami, raja nami, maradophon hamu hulahula nami, nang nantulang nami, tulang nami dohot inang bao nami, nang songon i dongan sahuta na hudapot nami. Tung songon dia pe na boi tarpatupa hami songon parsituak na tonggimuna. Ndang sundat ninna bulung, molo pe ndang sangkut gabe balian. Ndang sundat uhum sipatupaon nami, molo pe sibaenon na so sadia. Laos udut tusi ma songon dalan nami pasangaphon hamu nangkaningan hulahula nami saluhutna. Tung songon dia pe, raja nami, na boi tarpasahat hami somba nami nangkaningan tu hamu na dung dipasahat hamu songon dalan ni tangiangmuna. I dope na boi tarpatupa hami. Martangiang ma hamu tu Amanta na martua Debata tu joloan ni ari on, boi hupatupa hami umbagak sian i maradophon hamu hulahula nami, mambaen tung las rohamuna saluhutna. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Di na manjangkon haroro nami laho pasahathon pasituak na tonggimuna saluhutna. Boti ma hata sian hami. Parade ma, amang. Jadi ma di amangboru, nga dipatolas hamu laho palas roha nami. Baru nami ma tutu songon hata ni situatua. Asa bagot ma na marhalto, na tubu di robean. Pahoras hami na manjalo, suang songon i ma di hamu na mangalean. Ima tutu. Jadi, duluan lah dari tulang. Dari Bapa Uda. Bapa Uda kan, Bapa Uda na mangan. Nah, Bapa Uda lah, kalau mangan kan nanti. Nah, Bapa Uda semua. Sama Inang Uda, baru ompung, baru dongan sahuta. Jadi yang untuk tulang itu, yang sudah dipersiapkan untuk tulang, nah, berikanlah nanti sama tulangnya, ya. Itu aja, ya. Ini benar tidak orang sedih. Oke, ya. Uda. Bapa Uda lagi, Bapa Uda lagi, ya. Bapa Uda. Bapa Uda yang ini? Ya, ini, iya. Nah, itu yang, enggak, itu yang tadi ya, Bapa Uda itu. Iya. Nah, baru Inang Uda semua sama bikin. Iya, yang kan Inang Uda. Nah. Iya, sama bikin Bapa Uda, kan Bapa Uda dua kan, Inang Uda kan dua juga. Nah, sama bikin, itu maksud saya. Unang manarita do raja huta di partingkian, tulang na rohana, tapi salah paman pasahathon. Nah. Oh iya, udah. Enak kali kau, Musa, wah. Enak kali si Musa inilah. Nah, tanganta, somba ma hita tu hulahulanta, laho manjalo angka na uli na denggan i. Oke. Jadi, mauliate ma parjolo hita pasahat tu Amanta di pardenggan basa. Mauliate hami pasahat tong tu halak tulang dohot nantulang nami dison. Suang songon i pe tu hamu angka amang inang. Ro hami sian on, sian ro hami tu bagas on, marlas ni roha mamboan paraman nami, ompumuna, patandahon na gabe silas ni roha di hita saluhutna. Jadi tung aha pe na patupa amang, di angka songon i pangarahon nami, pangalangka nami, sibahenon nami, minta maaf ma di hami molo adong angka na hurang. Jadi las ma roha ni angka amang dohot inang, nantulang dohot tulang. Mauliate ma. Bikin, Mas. Oke, aku bahasa Indonesia lah ya. Karena bahasa Bataknya kabur-kabur. Terima kasih kepada Tuhan karena berkat kasih karunia-Nya kita berkumpul di sini, karena untuk menghadiri acara paibaton dari anak adik kami, anak kami di sini. Kami juga berterima kasih untuk tulang dan nantulang dan juga dongan sahuta yang berkenan menjamu kami lah di sini. Kiranya Tuhanlah yang memberkati dan membalaskan kebaikan dari tulang dan nantulang dan dongan sahuta. Dan apa yang dilakukan saat ini, kalau ada kekurangan atau kelemahannya, kami mohon maaf. Kiranya Tuhan Yesus memberkati kita semua. Berterima kasih buat Jamuan simbolon ya buat uda, buat uda, inanguda, buat ompung, buat boru, buat kumpulan STM usaha juga. Ito kami juga, dia ito juga. Ada juga mama udah dapat gelar Ompung Abraham. Kiranya juga semua nasihat dan apapun poda-poda untuk keluarga kami, untuk Abraham, semua kami terima dengan baik, kiranya juga. Ya, puji Tuhan, acara paibaton dapat berjalan dengan baik. Itu semua karena pertolongan Tuhan. Ya, dari kami keluarga, Bapak dan Mama Abraham memohon doa agar kami dapat membimbing anak kami seturut dengan kehendak Tuhan, menjadi anak yang takut akan Tuhan dan hormat akan orang tua sama ompung-ompungnya juga. Biarlah kita semua yang hadir di sini diberikan kesehatan, ya, dijauhkan dari segala sakit penyakit. Demikian juga Pahompu Abraham, kemudian anak kami Abraham juga diberikan kesehatan. Kiranya segala kebaikan dari amang simatua, inang simatua, STM maupun ompung maupun lae yang ada di sini, Tuhanlah yang membalaskan kebaikan kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Kurang dan lebihnya di acara ini, kami keluarga Purba mohon dimaklumi. Terima kasih. Jadi, di angka itongku, anggingku tutu, ibotongku, edangku, saluhutna dongan sahuta ni edangkon. Ba, mauliate ma sude di angka pasupasu na nilehonmuna i tu hami. Tarlumobi tu parumaenhon dohot anak helamuna on. Sai anggiat ma tutu angka pasupasu na nilehonmuna i, dijangkon nasida ma i tutu di rumah tanggana. Molo binereng pinahi tiur sonari, godang angka rumah tangga na so denggan, maheu natuatua. Alai, sai anggiat ma rumah tangga na denggan halak on, angka ibotongku, tangiangkon hamu halak on gabe rumah tangga na denggan. Asa boi tutu, boi pagodanggodang do pahompunta on tu jaman nari on. Mansai mamos do roha ni angka natuatua. Songon paboa ma otik nuaeng angka itongku. Bereng hamu ma na mansai mokmok do ra marniang. Ndang denggan nuaeng rumah tangga ni siangkangan tong. Jadi godang hupingkiri i, marniang ma au. I do na naeng hupaboa. Di tangiangmuna, sai rumah tangga na denggan ma on. Dongan na sarupa tua, parumaenhon. Naeng pe hutimpang. Amin. Tu joloan ni ari on. Disahaphon ma angka pasupasumuna itongku da. Tu anakku, dohot tu borumuna. Asa rumah tangga na denggan tu joloan ni ari on. Songon hita. Mauliate ma tapasahat tu Tuhan i. Ala sian nantoari sisongon na lulu do rohangku otik. Alana pardobar ni udan nantoari i, sisongon na dakdikduk do. Sisongon na sahat do tu sogot bage. Nah, jadi holan dung holan sogot tu bereng tiur mata ni ari, bah, mauliate ma Tuhan. Nah, ima na parjolo, na paduahon, nantoari pe hurang sehat do au. Adong batukku, adong pilek. Alai holan ro nangkin mata ni ari huida, ala mulai mangotot i. Sahat tu na marulaon hita, ba mago. Jadi, mauliate ma hita tu Tuhan i. Parjolo sude ulaon on dohot denggan. Tiar, tiur, so rap hita so hariburibuan. Jadi, songon i ma di halak inang baoa. Mauliate ma inang. Nunga ro be tutu helamuna dohot borumuna mandapothon hamu. Di hita saluhutna na torop dison. Nangkining dua hali hubege na mandokkon na jarang do songon on terjadi di kota on ninna. Alai hudok ma tu hamuna, memang na masa songon on marebat-rebat tu bona pasogit do. Alai tu anakkon dohot parumaenhon adong do istilah di hami, mulak tu huta do molo tu Tanjung Piai. Cuman perbedaanna, molo tu huta mambuat tas, mamesan tiket, naik kapal, anggo tuson ndang pola mambuat tas. Nah, jadi ima perbedaanna, gabe songon na heran hita, boasa songon i, ndang hea masa songon on. Ninna hamu nangkining kan? Boasa songon i, tarlumobi di anggingku son. Di anggingku on. Ai on anggingku na burju do on. Jadi au do ibana. Jadi ibana huboan ibana tinggal di Batu Aji. Hami di bagian timur, ibana di bagian barat. Jadi Na umpangido tu ibana, on na burju do anggingkon, na gok mangkatai, dongani jo anggi. Mauliate ma di ho anggina, sehat-sehat ma ho, dohot halak inang dison, dohot halak gellengta. Mauliate ma di ho, horas ma. Jadi songon na manimpuli di hata pangampuon di parsaoranta di partingkian on, parjolo ma hami mandok mauliate. Mauliate ma di hita saluhutna. Marsangap ma Jahowa di parsaoranta di partingkian on, ala ni denggan ni basana do na mangiring daging tondinta, jala dirahut hita di bagasan holong na mangolu na sian Ibana i. Boi tulus ulaon na tapatupa on, na so maranak lomo ni rohana di bagasan dame dohot las ni roha. Hulahula nami na hudapot hami, inang bao nami, nantulang nami, nang songon i angka lae nami. Mauliate do dohonon nami di panjangkononmuna di hami. Tung songon dia pe di haroro nami nangkaningan mandapothon hamu di na hurang lobi, mangkorus ma hamu di na lobi, manggohi ma hamu di na humurang. Asa tongka ari na mangihut di angka parsaoranta, tong boi di bagasan holong na sian Tuhanta i. Laos songon i ma di naung taruli hami di indahan las na pinatupamuna dohot dengke tio, dengke sahat, dengke simudurudur. Asi ma antong roha ni Tuhan, sahat ma panggabean parhorasan, sahat ma antong angka pasupasu nang tangiangmuna, sipasupasuhonon ni Amanta na martua Debata tu hami gellengmuna. Tarlumobi ma tu anak nami dohot parumaen nami nang songon i di pahompunta. Dohonon do songon pandok ni situatua, arirang do na marhalto, dolok-dolok do anggo na marrobean. Horas ma antong hami na manganhon dengke saur naung pinasahatmuna. Tu gandana ma di hamu singkat ni naung nilean. Laos songon i do di naung taruli pahompu nami di parompa naung pinasahatmuna. Asi ma antong roha ni Tuhan, ia pahompunta si Abraham, ompa ma i antong di ompaan nami, jala abing ma i nang di abengan nami, marhite tangiangmuna tupahon ni Amanta na martua tu joloan ni ari on. Laos dipasupasu Tuhan antong i. Asi ma rohana, martinodohon anak i, martinodohon boru, donganta ma sahat na saur matua. Di naung pinasahatmuna dohot ulos na ganjang sitorop rambu tu joloan ni ari on, marhite tangiangmuna, ganjang ma antong barita gabe, ganjang barita horas sian pahompunta si Abraham on, laho mamboan goarta, asa gabe goar sipajoujouon, goar sipaheteheton, goar na sahat na saur matua. Nang hita pe saluhutna situatuana, tong ma antong di hita hahipason. Asa dapot ma antong di hami angka pargellengonmuna tu joloan ni ari on, songon angka pasupasu naung pinasahatmuna i, disahaphon ma i di nasa pargumiton ni ngolu nami, asa dapot songon hata ni situatua, dangka ni sitorop tanggo pinaraitaiton. Tu joloan ni ari on di pahompunta si Abraham, sitongka ma i antong panahitnahiton. Ima tutu. Laos songon i ma di angka hata na uli, hata pasu naung pinasahatmuna tu hami gellengmuna. Manjangkon ma badan, manjalo ma nang partondion nami. Asa dapot songon nidok ni situatua, asa bulung ni bulu godang ma i, ho ma i antong ratarata. Angka hata pasu na pinasahatmuna hulahula nami, suang songon i nang dongan sahuta na mardongan tangiang, pasauthon ma antong Amanta na martua Debata. Ima tutu. Asa las hupadua hali ma, on ma partingkian nami mandok mauliate tu hamu. Las naeng marhehe na uli mandok hami sian tonga ni bagasmuna on. Asi ma antong roha ni Tuhan, dipataru hami tu inganan nami, nang hamu pe tong ma di bagasan pangaramotion ni Tuhan. Asa napuran tanotano ma antong rangging marsiranggongan. Molo pe borhat hami sian tonga ni bagasmuna on, badanta padaodao, anggo tondinta i tongtong ma marsigomgoman. Ima tutu. Songon panimpuli di hata pangampuon, dohonon nami ma di hata parpudi. Asa aek marjullak-jullak ma marjullak-jullak sian batu, jullak-jullak na i binaen ma tu bagasan tabu-tabu. Sude angka hata pasu, hata tangiang naung pinasahatmuna tu hami pargellengonmuna marga Purba, ampuon nami ma i hot martonga ni jabu. Ima tutu. On pe songon i ma hata pangampuon sian hami pargellengonmuna marga Purba. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamuna hulahula nami.